Palli, velkom. Takk fyrir. Þeir eru bikar á morgun, víkingar komið heimsón. Hvernig var leggst sáleikri? Bara mjög vel. Okkur hlakkar alltaf til að spila þeirn á heimavelli og það engin breyting þótt að sé bikarkeppni. Ef við byrjum rétt að þess að víkingum, við mættum í byrjum móts. Hvernig liðið þetta víkingslið? Þetta er ágætis lið, þeir hafa kannski verið erfileikum eins og fleiri liðis að deild en þeir eru vel mannaðir, það er bara spurning hvað þeir ná að gíra sig eitthvað upp fyrir leikinn á morgun og þjappa sig en þeir eru með hættulega menn frammi sem við þurfum að hafa gætur á og geta að spila fína hópbolta, það er ekkit garanterað þó að þeir séu ekki kannski með smör stig og þeir vildu og þá eru við ekki langt frá þeim heldur, þannig að já, bara vona á hörkuleik. Aðeins að okkar hóp eru allir heilir? Já, það eru allir heilir. 80 hópur og allir heilir. Það er bara svolítið. Og þetta er náttúrulega bíkuleikur, þannig að bara þannig að verður væntalega nummer 1, 2 og 3 á morgun? Já, bara spila til sigurs. Við gerum það í deildarleikjunum líka og við fáum ekki neitt annað séns þarna til þess að þrýfa upp eftir okkur. Það er bara eitt sem getur greina, það er sigur og fá annan leik hérna fyrir áhorfendur okkar. Hérna, Palli, takk ég allir, velkomin. Takk. Herru, bikarinn á morgun, víkingar, hvernig er það leggst sá leikur í því? Hann leggst bara mjög vel í mig. Ég held að víkingarna eigi ekki séns í okkur núna og þetta er bara algjör einstefna á morgun. Við svo sem mér fannst við að máta vinna hann leik, en ég held að veri ekki samt jágóður á þá, þannig að Þetta við klára hennilega morgun. Já. Svona þínum að því, hvað þurfið þið að gera morgun til þess að ná, já, að komast áfram? Við þurfum bara að halda áfram sömu baráttu og svona þessi liðsheild sem við erum búin að vera með í síðustu leikjum og bara bæta við aðeins meira að spila í kannski og þá klára við þetta. Takk ég alveg fyrir.